amɛ lɛ gutter nɛ wa pee ha wɔ ngɛ ma a mi ɔ, e hí kulaa. Pe ma a mi foo si kaa benɛ e ngɛ first ɔ po ji nɛ wa bua jɔ he. Se nɔ́ nɛ wa pee ke gutter ji nɛ ɔ, e hí. Nyu ɔ nɛ piɔ e hyɛ gutter nɔ tlɔ, nyu ɔ tlɔ. E tlɔ wa tsu ɔ ma se. Fu ní tsuli ɔmɛ hu piami mi fu a je ní tsumi ɔ he. Mi ba be nɛ ma mi tsu pɛ ko pee a, tsa pi nɔ́ ko nya fii ngɛ ma mi. Lɔ ɔ e ngɛ wa nya gba pɔmi nɛ a ngɛ wɔ ko. Hiɔ nɛ po nɛ ɔmɛ ngɛ wɔ. A li ní tsumi ɔ, a li nɔ́ ko nɔ́ ko. Contractor a li nɔ́ ko nɔ́ ko. Muɔ nɛ gutter nɛ a ba gba nɛ ɔ, e ngɛ kpo kɛ dɔ, kpo kɛ dɔ, kpo kɛ dɔ, kpo kɛ dɔ. Nɛ nyu tsa be nyɛɛ ja. Gutter amɛ nɛ a ba pee ha wɔ nɛ ɔ, e pee kaa reservoir nɛ a ba pee nɛ nyu ɔ daa si ngɛ nɛ po nyu ɔ hu hí nɛ wa ma hyɛ. Kɛ li gbɔ nɛ hiɛ ɔ mi nɛ kikɛ ɔ, wa ngɛ mɔsɔ mi. Wa hɛ kpɛ hiɛ ɔ lɛ pee kaa one district, one dam. Lɔ ɔ ngɛ pɛ kpa kɛ ngɛ ma bi ha kaa nyɛ ha wa te si. Nɛ sa kaa ni kɔtɔma nɛ a pee nɛ a ha nɛ ma nɛ ya nɔ sa kaa pee. Sudoku TV, Besu. I ha nyɛ babae kɛ ba Osudoku TV mwɔnɛ ɔ ekohu. A tsɛ mi Deborah Tɛte Ekpa. Nɔ́ nɛ nyɛ ngɛ hyɛe nɛ ɔ, e ji Asutsuare ma a mi kɛ Asutsuare Estate ma a mi tsuo. Nɛ ma bi ngɛ fo kaa gutters nɛ a ba pee kɛ ha mɛ ngɛ ma a mi ɔ, e yi bɔwe mɛ kulaa. Nyu bi ngɛ gutters ɔmɛ a mi. Ja nɛ ɔ se hu nyu ɔ nɔ́ nɛmɛ nɛ e be ngɛ mi ɔ hu daa si ngɛ mi, ejakaa e be he ko nɛ e maa ya. He je ɔ, e ngɛ lohwehi nɛ ji pɔmi woe kɛ ngɛ mɛ hae, nɛ e maa we hiɔ kɛ ba ha mɛ. Ke wa je lejɛ ɔ kɛ ya Asutsuare Estate hu nɛ ɔ, o maa na kaa gutters nɛ a ba pee kɛ culvert nɛ a pee ngɛ lejɛ ɔ tsuo pɛ ko ɔ, e ji awerɛho munyu saminya. E fɔɔ si nɛ lɛ nitsɛ e ngɛ kuu ngɛ he lo nɔ, ejakaa mɛni, cement nɛ a kɛ mix-ɔ zu loko a kɛ peeɔ lɛ ɔmɛ eko kulaa be mi. Lɔ ɔ lɛ nitsɛ nɛ fɔɔ si ɔ, e ngɛ gbɛe ngɛ lɛ nitsɛ e he nɔ. Nɛ ma bi ngɛ fo kaa nya dali aloo ma nya dali nɛ a ba he mɛ. Ejakaa a ngɛ nɔ́ nae. Ma bi ngɛ fo kaa maa pee kaa jeha enyɔ mi ji nɛ ɔ nɛ a ngɔ ní tsumi nɛ ɔ kɛ ha contractor-hi nɛ a ba tsu ní ɔ, a ngɛ tsue nɛ kɛ ba ta piɔ ní kɛ mo ngɛ munyu tue ɔ, still a ngɛ tsue se mɛni, a je ní tsumi ɔ he ja, ejakaa mɛni, a gbi nya. Ma bi ngɛ fo kaa ma nya dali nɛ e ba he mɛ, ejakaa hiɔmi maa je e si nɛmi, nɛ ke hiɔmi bɔni nɛmi ɔ, e maa sɛ a we a mi, nɛ e ma puɛ níhi ngɛ a we mi. Pɔmi hu bɔni mɛ kɔɔmi nɔ nɛ a ke daa nɛ ɔ ke a ya hiɔtsami he nɛ ji clinic kɛ hospital ɔmɛ, nɔ́ nɛ a ngɛ dee pɛ ji kaa a nu malaria kɛ níhi nɛ ji pɔmi hiɔ nɛ e kɔɔ, e nuɔ nɔ kɛ ji kaa pɔmi kɔlɛ. A ba pee gutter nɛ a ba si hyɛ bɔ nɛ hiɛ ɔ tsuo pɛ pee basaa ha. Hiɔ nya fii ko nɛ ba nɛ e ba je wɔ ngɛ hiɛ ɔ pee, wa ba daa si ngɛ hiɔmi nɔ nɛ wa ba ngɛ nyu nɛ ɔ loe, ejakaa e ngɛ wa stores ɔmɛ a mi tsuo pɛ sɛɛ. Nɔ́ nɛ a ba pee nɛ sa nɛ a maa tsua kɛ gu ma blɔ konɛ e ya sɛ gutter nguami nɛ e je ɔ. O we bɔ nɛ a ba pee nɔ́ ha nɛ a ba pee hiɛ ɔ tsuo pɛ basaa kɛ pue si. Ke o sɛ ma mi piɛ sɛɛ nɛ ɔ, tsa pi nɔ́ kpakpa ko nɛ a pee. Ke o ya factory piɛ sɛɛ nɛ ɔ, eko nɛ a ke a pee ngɛ lejɛ ɔ, tsuo pɛ kuɔ. Nyu ɔ ngɛ ni a tsu kɛ ni a we tsuo pɛ sɛɛ. Wɔɔ wa piɛ we Ghana ma a he lo? Lɔ ɔ, enɛ ɔ wa ngɛ munyu tue kaa a ba nɛ a plan he kɛ tsɔɔ wɔ, nɛ a ba nɛ a ba hyɛ wa gutters ɔmɛ ha wɔ. Piɔ ke a fia kɛ je 5 pɛ, pɔmi bɔni kɔɔmi, ejakaa nyu ɔmɛ tsuo pɛ ba da si. Gutter nɛ a pee kɛ fo si be babauu ji nɛ ɔ nɛ. Ke o hyɛ gutter nɛ a pee ɔ, cement, tɛ nɛ ji ke o nɛ sa kaa a kɛ pee nɔ́ kpakpa kɛ wo nɔ́ mi nɛ hi nɛ e hi, nɛ nyɛ nɛ e ngɔ nyu kɛ be kɛ ya he nɛ sa kaa nyu nɛ ya, hyɛ nɛ wa ngɛ nae piɔ. Anɔkuale e piɛ otsi, otsi enyɔ, otsi etɛ, kɛ sami nɛ wa maa sɛ hiɔmi nɛ nɛ be, nɛ hiɔmi nɛ nɛ be nɛ wa sɛ mi ɔ. Hyɛ nɔ́ nɛ a pee kɛ fo si. Mo lɛ gutter nɛ wa pee ha wɔ ngɛ ma a mi ɔ, e hí kulaa. Pe ma a mi foo si kaa benɛ e ngɛ first ɔ po ji nɛ wa bua jɔ he. Se nɔ́ nɛ wa pee ke gutter ji nɛ ɔ, e hí. Nyu ɔ nɛ piɔ e hyɛ gutter nɔ tlɔ, nyu ɔ tlɔ. E tlɔ wa tsu ɔ ma se. Nɛ pɔmi ngɛ wɔ kɔɔ nɛ nyu ɔ ma mi, nɔ́ mi e fu nɛ mi wa du gbla. Tsa pi nɔ́ ko nya fii nɛ e ngɛ nɔ yae ngɛ Asutsuare ma a mi. Lɔ ɔ wa ngɛ haoe paa, wa nɔ́ na nɛ ba pee nɔ́ kɛ ha wɔ. Wa we ɔmɛ a nya hu ɔ, a wui nɔ́ ko ha wɔ nɛ wa na nɛ wa yi gu kɛ yi we ɔmɛ a mi sɛɛ. Wɔ nitsɛmɛ nɛ wa ha nɛ wa hɔɔ zui kɛ pue si. Nɔ ko wa nyɛ nɛ wa ngɛ wa we a mi sɛ. Kɔkɔ tu munyu kɛkɛ a mi mi fu. Ni tsuli ɔmɛ hu pi a mi mi fu. A je li tsumi ɔ he. Mi ba ye be nɛ ma mi tsu pɛ ko pee a tsa pi nɔ ko nya fii ngɛ ma mi. Lɛ ngɛ wa nya gba pɔmi nɛ ngɛ wɔ ko. Hiɔ nɛ po nɔ mɛ ngɛ wɔ wo. Tsa pi nɔ ko nya fii. Ba gɔta ma mi be nɛ gɔta mɛ tsu pɛ ko a pee nya. Lɔ nyɛ ba nɛ nyɛ ba de nɔ ko wa wɔ ngɛ ma mi. Nyɛ ba nɛ nyɛ ba tu munyu wa ka wa be nɔ ko nɛ ma tu munyu wa wɔ. Wɔ yɛ mɛ ke wa di ɔ kaka bu ka pɛ wa munyu tu bu. Lɔ nyɛ ba nɛ nyɛ ba pee nɔ ko wa wɔ. Bua jɔ he kaa government nɛ e ba dla blɔ ɔmɛ ngɛ ma mi nɛ wo. Wa bua jɔ he kaa government nɛ e ba dla blɔ ɔmɛ ngɛ ma mi nɛ wo ma ko ta. Wa fi government ɔ si nɛ wa hla kaa ní tsumi ɔ nɛ ya nɔ. Se be fɛɛ be ɔ kaa ma ngɔ nihi kɛ ba. Lɔ ji JSS bi. Nɛ ɔ, a li ní tsumi ɔ, a li nɔ ko nɔ ko, contractor a li nɔ ko nɔ ko. Muɔ nɛ gɔta nɛ a ba gba nɛ ɔ, e ngɛ kpo kɛ dɔ, kpo kɛ dɔ, kpo kɛ dɔ, kpo kɛ dɔ. Nɛ nyu tsa be nyɛɛ ja. Undulated, nyu be nyɛɛ ja kɛ ma ya. Kɔ nyɛ piɔ sɔnɔ ma na, a plɛ nyu ngɔ wo, e be ya. Kɔ pɛ mi ni nyu be ya. Kɛ yɔ nɛ piɔ sɔnɔ wɛ. Tsu pɛ nɛ daa si nɛ a ngɛ ní a we mi a sɛ, ní a tsu mi sɛ. Lɔ contractor nɛ tsɛ nɛ ha nɛ ba tsu nɔ nɔ. E sa nɛ refund jamɛ a sika back to government chest. Gata nɛ a ba pee ha wɔ, gata a tsu we ní kulaa, kɛ li gbɔ nɛ hiɛ ɔ mi nɛ kikɔ wa ngɛ mɔsɔ mi. Wa hɛ kpɛ hiɛ ɔ lɛ pee kaa one district, one dam. Gata a hu nyu ɔ sa kɛ wo pɔmi sɔuu nɛ wa daa si wɔ tsu pɛ wa pee hiɔtsɛmɛ. A fani po nɛ a pee we gata ha wɔ. Be nɛ wa be gata po wa le kaa wa be gata. Se piɔ gata nɛ a ba pee ɔ, a ba ha wɔ hiɔ sɔuu kɛ wa bimɛ te si malaria, wɔtsɛmɛ malaria sɔuu nɛ ngɛ wɔ nu ngɛ ma. Lɔ kaa pee gɔta a be po hu, jinɛ wa su. Gata amɛ nɛ a ba pee ha wɔ nɔ, e pee kaa reservoir hi nɛ a ba pee, nɛ nyu ɔ daa si ngɛ nɛ po nyu ɔ hu hí nɛ wa ma hyɛ. A tsɛɛ mi Kɔle Rita Kɔkɔ. I ngɛ Asutsuare ma nɛ ɔ mi ɔ, gɔta nɛ ɔ, e ngɛ wa nya gba sisi ji ɔ, a ba pee nɛ jɔ nɛ a pee e hí, nyu ɔ hyɛ, lɔ ɔ pɔmi sɔuu ngɛ wɔ ko ngɛ Asutsuare ma mi hiɛ ɔ mi nɛ ɔ ngɛ hiɛ ɔ nu lɔ wa kpa pɛɛ nɛ a ba dla gɔta a ha wɔ, konɛ wa jɔ hiɛ ɔ nɔ. Se gɔta a ha nɛ wa sika pu, e ha nɛ ma mi he fu. I munyu ji nɔ nɛ, i pɛ kpa pɛ ji nɔ nɛ. Nyu ɔ nyɛɛ we, slope ko bɛ nɔ mi wa nɛ kaa slope ko ngɛ nɔ ko nɛ kɛ yɔ mi nɛ, nɛ nyu ɔ ma je, nɛ ma ho. Se nyu ɔ tsu pɛ ko ba da nɛ pɔmi nɛ ngɛ wɔ ko ngɛ yɔmi nɔ. Pɔmi ɔmɛ hu a pee, i he kaa pɔmi ɔmɛ po a ngɛ biɛ. Kɔplahi, kɛ inspector kɛ ní, tabi pɔmi bi, pɔmi ngɛ a he nitsɛ, nitsɛ, nitsɛ. Ma bihi ngɛ fo kaa ma nya dali nɛ a ngɔ ní tsumi nɛ ɔ kɛ ha nihi, aloo contractors kɛ a ba tsu ní ɔ, a kpa mɛ pɛɛ kaa a kpale kɛ ya fɔ a hɛngmɛmi. Eko kɛ kulaa nɛ a ba tsu a hɛ vo nyu, aloo a ba pee nɔ́ ko kɛ kɔ gutters nɛ ɔmɛ a he, loko hiɔ mi nɛ be nɛ e su. Wa kpa wa nya dali ɔmɛ pɛɛ. Wa kpa mɛ pɛɛ waa nɛ a te kɛ da munyu ɔmɛ nɛ a hyɛ nɛ a pee nɔ́ ko ngɛ he kɛ ha wɔ. Nyɛ tsumi. Titri ke hiɛ mi nɛ, hiɛ mi nya je, kikɛ nɛ ɔ, nyui sɛɛ wa we a mi, nɛ blɔ mi nitsɛ po pee pɔtɔpɔtɔ, wa nyɛɛ we nɛ wa nyɛɛ kɛ je ɔ kpo. Lɔ nyɛ nɛ nyɛ pee nɔ́ ko ha wɔ. Ní nɛ ma bihi ngɛ dee ji nɛ ɔ nɛ, nɛ i he yi kaa wa ma nya dali tsuo maa nu nɛ a maa hia nane kɛ kɔ he. Nɔ se ɔ kɛ ha wa gata amɛ ɔ, wa tu e hɛ nɛ wa na kaa wa ní tsumilɔ kɛ ha wa gɔta kɛ blɔ ní tsumi ɔ, e yi e mu. Nɛ nɔ he ɔ, ma bihi nikɔtɔmahi wa ba kpe nɛ wa na kaa he nɛ ní tsumi ɔ su kɛ gata piɔ sɔ nɛ ɔ, wa ma suɔ nɛ wa ma pee lɛ kaa national security issue. Nɔ́ nɛ wa ngɛ dee ngɛ he kɛkɛ ji, be nɛ wa gɔta ma mi fɔɔ si ha piɔ, nyu ɔ e hyɛ, nɛ ya pee he nɛ pɔmi a hlui ngmɛ he, nɛ ngɛ pɔmi wo wawɛɛ nitsɛ ngɛ ma a mi. Nɛ kaa be nɛ wa le ɔ, enɛ ɔ e ma ha ma bihi nɛ nɛ ji asla. Ngɛ nɔ se ɔ hu, be nɛ gɔta ma fɔɔ si ha, titri nihi nɛ a we a nya nɛ gɔta amɛ be ngɛ, wa na nɔ́ ko hu nɛ wa le, wa yɔse kaa wa niye ní ngɛ gɔta nɛ ɔmɛ a he ɔ kɛ nya gba ma ba, nɛ ji cholera. Nɛ ke cholera ba wa ma nɛ ɔ mi, nɛ ji bɔɔ o vie, bɔɔ o ya ní a se ɔ, lɔ hu e kɛ nya gba ma ba. Wa na kaa ke hiɛ ɔ kaa yi ko nɛ ɔ, e te si ngɛ ma a mi ɔ, e kɛ nya gba ma ba. Lɔ ɔ nɛ pɛ sɛ wa ye kaa wa gɔta ní tsumi ɔ, wa ma pee lɛ kaa national security issue. Konɛ wa ma ha nɛ assembly ɔ, e kɛ feeder roads nɛ mɛ nɛ a award contract ɔ, a kpale nyɛɛ ma a mi ekohu, nɛ a ha wɔ blɔ nɔ tomi kpakpa. Nɛ ngɛ je ha nɔ́ nɛ wa sɛɛ mi nɛ ɔ, a nyɛ nɛ a tsu gɔta a he ní, konɛ be nɛ wa ngɛ hlae ha nɛ wa na ngɛ lɛ ɔ e kɔkɔ nɔ. Osudoku TV ji nɛ ɔ nɛ, a tsɛɛ mi Deborah Tete Kpa. Ke o hyɛ ta ɔ, o hɛ ko je nɔ kaa mi nɛ o ma like, nɛ o ma comment, nɛ o ma share. Nyɛ tsumi kaa. Bye bye. Osudoku TV, be su. Osudoku TV. Besu.